haziharamisha wandru ikao ndo makafiri. Kwezi watukufu. Ngasi pvanu sontsi pia, ba ngapvo mndru udjuo kafiri pvanu sontsi pia ngarapvo si maislamu. Islamu mndru hindri? Mndru islamu, من سلم لسانه وبيده وبرجله. Mndru islamu wa kweli, nde mndru ikayao hasalimisha harahatsa wo ulime wahahe hadjipvukana na habambi. Hadjihifadhwi ye mihono yahahe na urenda nayi. Hadjihifadhwi ne mindru yahahe hwenda hwi. Wo nde islamu wa kweli. Ye ba leo hukaya mwanadamu ngotsaho uhundrwa ni kheri, sha ngo izililiyo ye mwananyaho yatsi hundrwa ni kheri. Mwanadamu ngotsaho uke namna fulani, sha ye mwananyaho kutsuhandza yakaye namna iyo. Na apvo ngarapvo Mnyezi Mungu nadjaaliye, rifanye imani, imani ya nisaha handani ya nisa irumbi. Ye hika mwanadamu kutsina irumbi shahaho na mwanadamu, bahi yapvo hakika kutsina imani. Mtsumdagane wakati mwindji. Amziyo apvo, hauka mnongozo wangu walo na akili raha nami. وأخيرا، نسأل الله تعالى أن يرزقنا شفاعته ويرزقنا علما نافعا وكمال التقوى. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته والعفو منكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنا لله وإنا إليه راجعون. قل إنا لله وإنا إليه راجعون. قل إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi, Waislamu ratsanganyiha pvanu ha wombelea mdzima wazee wahatru dua. Kwezi, ngasi ho msihirini bo Mngu ahipvendza, ha wombelea kheri mdzima harumwa warizaya. Dua Mnyezi Mungu adjaanliye ikwe hu yaliyo ngi harumwa rehema. Mungu adjaanliye pvatsu tsuku djwenda rihundre wandru wadjo rombela dua. Djana rika uswali djumwa pvanu, wambwa ngapvo hitima ya mde. Sha eka hitima ya mde, yapvo ngapvo na sibabu na wandru watsongeza iyo, sha tsi ndo tsoka mde. Hauka mde iyo nde shipvandre sha ardhwi, sha wanadamu waenshiyo iho ndo watsonga urambo ngapvo mdji. Halafu bo Mngu ahipvendza, wandru wanimisa pvanu, ndo wana wa mze Twaibu, Swadiki wa Twaibu. Wana wa mze Swadiki wa Twaibu. Ikawa wazaya ho mdjini Mde, na nawo yamzaya ho mdjini Urobeni pvandru yazaliwa. Ika utsitwana na biographie yahahe, sha fundi hatrende hanambiya uka nga umadjilisi tsiletse. Bahi nge haletse sha kwatsitaba kamba za Mungu ne dini. Bahi wanadamu wao, watsanganyiha, ntsuwa waza isimu bala utsino suku eshindwatsi. Wanamba nihime pvanu mshukureni bo Wangazidja bo wanadamu maisilamu. Ratsanganyiha pvanu. He, yarilazimu rudombele wafu wahatru dua. Mngu aripve bahati. Ikeye wa razaya wakedjo wana wa mze Swadiki. Hauka mze Swadiki wa Twaibu, amdjwambe mba tarehi ye titiyo na wana beki amutaswali. E maesha hahe hapvitsi manga, hazo wana wanu manga, hadja zahe Ngazidja, bahi umuri uyapvitsa Ngazidja, bahi nge ye mshi e mnu Urobeni, haupvitsa Mde ya Bambao. Apvo amdjo towa swifa za khairi na baraka no usilamu wahe raka huona bwe ubala udja Mde. Mze Swadiki halawa, tsikaya wo mengoni mwa kahumdziha. Haini mwanadamu, yakaudjwa mze Swadiki hamtowa swifa ndjema. Haini mwanadamu, yaparo yambo yeka ngapvo mndru muyomba ndrongo, yadja yambe kadja hundra mndru akamuyamba ndrongo, ni ya hanywani, ni ya zitrendwa, alhamdulillahi, Mnyezi Mungu nadjaanliye pvatsu risidjaye. Ngapvo wandru wao, watsanganya na shemedji wao, ikao nde alole mwanahe mwanamshe mhuu ye ukao nda Courneuve, amumvumwe simu yahe bahi, Athumani Mwalimu. Yalawa ho mdjini Ntsaweni, hadja tsanganya no wa Mde, nge mu Mde, hatsanganya no Urobeni, bali ho yazaliwa mze Swadiki, wanamba nimbesheleni marahaba. Mkado besheleza he marahaba, Hauka nafanya za dini, izo zahe, mulilo zilipvo usoni mwa Mungu. Karina ushinda rimlipveni. Wana wa Swadiki, kwana ushinda mlipveni. Sha, udjuwa mlipvani Mnyezi Mungu, bali mwendza zilipvwa. Wana mbakanzie yapvo, wakati ni majilisini. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ngatsuhamba za saya, hotoka na mweka Mnyezi Mungu apvendze. Kwezi hauredjei kwezi ya utekelezani wo urumwa namba nimwambieni, Wangazidja, hoka hena pvanu rilio benge wandru waila wararu, zitswa ngwa de Ngazidja. Pvo nge kwezi le 20 novembre lijao, haina mwananyasi kao hafariki dunia harumwa intsi inu wakati yahe covid. Ye Ngazidja ngwaritsanganyao pvanu haombea owafu watru wao dua. Nane ze arhami zahatru zontsi pia Mnyezi Mungu nawakubale dua. Mnyezi Mungu yawarehemu eka Mnyezi Mungu apvendze. Le 20 novembre baada swalati zuhuri eka Mnyezi Mungu apvendze. Enge yapvo ngamdjo waswili, o mahala nikao ndo mahala hudja pvanu, ridje redjeni. Ye mfumbili idjao, ndeze hitima za fundi Said Abdallah, ho mdjini Dzahani na Tsidje. Baada swalati zuhuri. Zidjo dunga yapvo, ndeza Ali Bakari, Mtsudjini, baada swalati lansiri. Apvo nge haina pvanu mdjo kaya na rudisizana, ridwambilana, haudja rombee wafu wahatru ze dua, Mnyezi Mungu yawarehemu, warilale mema, mema, aliho mwenge ya babu, eka Mnyezi Mungu apvendze, wana hatru wadje waboreshe la batru, eka Mnyezi Mungu apvendze, amin. Marhaba kwezi. Mradji.